Nyob zoo hnub tshiab tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa saum huab saum cua no thiab ib tsoom phooj ywg uas nyiam nyiam saib kuv tsev neeg los yog nrog rau kuv yom. Rov qab tuaj thaij movie pem no na, pem Kub lawv lub tsev pem no. Hnub no lawv thau ib tug nyuj kub cuag kub nyuj qus xwb. Nws xav tias ntshe kuv nqa ntsev tuaj no es nws thiaj li los na, vim tias kuv nqa ib pob qhob noom tuaj rau tus me ab ntawm tsev teb no thiab ces nws kuj xav tias ntshe yog kuv nqa ntsev tuaj no. Tus no tej zaum lawv nyuam qhuav thauj tuaj xwb na, vim peb tuaj ua movie tau npaum no hnub twb tsis pom yom. Zoo nkauj tiag. Lub vaj loog kuv tuaj ua movie no yog lub vaj loog ib tug tij laug los yog txiv ntxawm uas nyiam nyuj sib nraus, ces nws cov nyuj sib nraus ces yeej coob tshaj plaws li na. Yog leej twg ho pom pom kuv khis koob thaij li no, leej twg ho xav tuaj saib, tuaj nug, nyiam nyiam tuaj nug yuav los yeej tau yom. Kuv yeej xav tias yeej yog tus los muag tus los ua lag ua luam xwb thiab. Pawg lug xwb na. Nyob rau pem los tab tom muaj ib tug khi puag pem thiab. Muab tsheb thauj tuaj. Tej zaum tus no tus nyuam qhuav thauj tuaj. Pab no tseem siv niag kab thoj, tsis tau kam pab no. Peb tuaj txog ntua yeej sib tw nkag lawv kab thoj tom no xwb na. Pab no no. Seb pab no no. Sawv rua ncauj loj tas zog. Cov ceeb ib plhaw rau kuv. Pom qab sab sab. No koj lub rau saib. Luaj cas mis. Nej puas tau thov tus Tswv? Lawv twb zaum ntawd nej tab meeg de noj lawv ntsia na. Ua, ua tub quag neeg dhau. Yawm xuaj kawg lawv twb nyob ntawd mas yuav tsum cia lawv los noj ib ob lub kom yuav muaj plhu yuav mam los de as. Lawv twb tsis noj li. Neb no, kuv ib leeg neb ob leeg na. Tau kam na. No ces rov qab tuaj hnub tshiab dua. Ntau hnub tsis sib ntsib lawm noj qhov loos na. Keej keej li. Keej keej li. Yuav qhob noom tuaj rau tus me ab no. Tuaj ntau zaus los pheej tsis nco qab qhob noom xwb, luag tuaj txhua tib luag yeej nkag los na yom, ntxhais yom. No tau ib mus kawm ntawv cas tsis pom lawm. Thaij tsis tag nram qab tuaj thaij dua. Npaj ib tuaj tseem kav nkaus nkaus, ob no tuaj tsis tshua nkaus, kav nkag hnav nkag hnav los xwb. Koj ces maj maj noj. Thaij movie tso na, thaij kuv thiab niam kuv, niam kuv yau thiab niam kuv nrab, niam kuv hlob mas khiav lawm. Ces tus ntawd ces yog niam kuv nrab, tus no mas niam kuv yau. Nraum neej no los tej zaum yeej muaj xiab na. Nraum neej los yeej muaj xiab na, yog neb tsis xav li cas no neb ua kuv es kuv ua neb ob leeg na. Hais txog hlub xwb tsis muaj npa has na. Hais txog kev hlub xwb kuv yeej muaj puv npo pub rau neb na, yog neb siab loj txaus lawm. Yog neb puas kam yuav? Ha, qhov koj nyob tim kev nkag tim xaus npua kham tim ha. Ntev los tsis rov qab muab tso rau qhov xab nas dua. Koj hais dab tsi no xwb? Koj tias kuv dab tsi ne? Txhua mas. Peb xwb. Neb hais ib hmo ua kom tau ob leeg los yog ib hmo ib leeg mas, ib hmo ib leeg mas laib peb tsib los laib, ib hmo kom peb tsib mas tsis laib kiag no. Dag mas dag li. Yog npaum neb ces tej zaum neb yuav coj kuv mus hais tom neej tsa, tsis yog hais rau qhov phem, neb yuav coj kuv mus hais rau qhov zoo. Txhob chim mas, koj yuav mus dab tsi no? Mim tawm ib tug di ncauj dai vias tuaj mim, thaij tshais mim khiav los pais. Koj los cheem mim kiag mas. Luaj kev. Koj tsis nrog xi mus xaiv ntais pob kws, kuv nrog kuv luaj kev. Kuv yuav muaj luaj kev, tsam ib pliag kuv ib tug nyab tsis zoo. Kub los tod los, kub lug tod los, ua zoo ci nplaim thiab. Mim, txhob chim mas, koj yuav mus dab tsi no? Kuv yuav mus luaj kev os, tsam ib pliag kuv yog tus nyab ua tsis zoo. Ua rau kuv xav txog kev sib deev nqaij lus tsis tau. Ho koj, kav tsij mus nrog koj tus mim. Ib, ob, peb. Ho koj, kav tsij mus nrog koj tus txiv ntais pob kws os. Kuv muab dab txuas txhawb rau koj tias, kuv twb hais tias yog koj mus ces, kuv twb hais rau koj hais tias Xia tuaj hais wb xwb. Kuv twb hais rau koj hais tias, kuv twb yeej hais rau Xia tias wb tsis khoom lawm, hnub no wb yuav mus luaj kev. Mus dab txuas tuaj, kuv nrog koj mus thiab. Kuv twb hais rau Xia hais tias wb tsis khoom mus lawm, yog li cas los koj yuav mus luaj kev ces mus nqa txuas tuaj wb ob leeg mam li mus. Nag los tu lawm. Nag los tu, tsam no nag tu. Tsam no nag tu. Koj nrog kuv mus luaj kev, wb tsis lom zem li, wb tsis lom zem tsis tau nyiaj li. Koj nrog Xia mus. Koj mus nrog kuv luaj kev, twb tsis lom zem tsis tau nyiaj li, koj kav tsij nrog Xia mus. Koj mus nrog kuv luaj kev, twb tsis lom zem tsis laib nyiaj, koj kav tsij nrog Xia mus. Tau, me nyuam yaus no. Koj nyiag me tseem tsis paub thiab. Me nyuam yaus tsis paub a. Tsis pum sev ntxiag. Ab tsi tsis tsw ces tsis pum sev ntxiag. Tsis qhov si. Ib chim mis tsis laib lus na. Ua li cas koj yuav chim tau luaj na? Kuv twb hais tias Xia wb yog phooj ywg xwb, tsis muaj leej twg sab ntawm no ne. Koj tseem yuav dag kuv thiab los? Koj tsis txhob dag kuv ntxiv los? Neb yuav tsum muaj dab tsi tshaj ntawd lawm, es Xia thiaj li ua luaj li rau koj na, thiaj li tuaj ua luaj li rau koj tsis ntshai kuv tu siab li na. Koj tsis txhob dag kuv los? Koj tsis txhob dag kuv ntxiv los? Xia neb yuav tsum muaj dab tsi tag lawm, Xia thiaj li, koj twb mus kuv los Xia thiaj li tuaj ua luaj li rau koj. Xia neb muaj dab tsi tag lawm? Muaj kuv nyob ntawd los Xia thiaj li tuaj ua luaj li rau koj na. Txhob pawj mus rau kuv nyiam. Xia, qhov koj tus txiv neb lub neej tsis kawg no, yog tim koj puas yog? Ib ob peb, ib ob peb. Xia, qhov qhov koj tus txiv neeb ua neej tsis kawg yog tim koj xwb puas yog? Lawv thov nej pab kuv thiab. Ua tus zoo nkauj no yeej muaj ib qho zais tob tob nej tsis tau pom thiab na. Yeej txawj luag tej lub niag suab txoov ntshai lawg li no. Cuag li hais thuam mis thiab thuam kab pum no, kab pum ces yug hnub tom qab ces muaj paum, tsis thwj mas muaj qhov poj niam ntawd, vim tias nws mas nws yeej lub niag siab poj niam tiag thiab tej qho twb tsim nyog nws yuav ha no los nws no, ho li no tej qho tsim nyog twb no mas nws ho ho ho. Ces ob no yog hnub tom qab kiag ces tus no ces yog kiag kab pum ho kab pum ces yog nws. Ces yug kiag ua ntej lawm ces thiaj nyob rau lub niag cev poj niam ntxim hlub lawm, ho kab pum ces yug kiag lawv qab ces thiaj tau lub niag cev txiv neej li ntawd lawm no. Ib yam nws lui lui, ib yam nws lui lui nws sib ntaus sib tua, ib yam nws mas nws cov aib yog cov hlob ces nws yog tus koj zoo zoo li nej yog tib leeg ntxhais lawm ob leeg. Yog tiam sis mas pab no pab yau ces zoo li hauv zos ces txiv neej ntau lawm ces nws haub haub yom ces txiv neej tsawv. Coob mas tab sis nws tsis nrog nej, nej mas nej mus nrog poj niam nws tsis tshua nrog nej. Nws mus nrog cov txiv neej uas zoo nraug tsawv loj siab, nyob ntawm tej lav kaum nram tej nrad mus ua si ntau lawm ces nws Ces koj tias, Miv, koj xav li cas Miv, koj xav li cas? Koj ho nug kuv li koj na. Kuv twb yeej hais rau kuv nej hais tias yog kuv tus txiv ib tug neeg loj leeb ua hluas es kuv thiaj li tsis yuav xwb no ne. Tsis luag luag tham maj das koj, Miv, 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 ua li cas koj ho nug kuv li koj na? Kuv twb yeej hais rau kuv nej hais tias, Miv, koj xav li cas nti pas tas? Miv, koj xav li cas koj nug kuv li koj na? Kuv twb hais rau kuv neb hais tias yog tias kuv tus txiv ua ua hluas loj loj leeb es wb thiaj tsis sib yuav xwb no ne. Miv, koj xav li cas ne? Miv, ua cas koj nug kuv li koj na no thiaj tsis xav. Miv, ua cas koj nug kuv li koj na? Kuv twb hais koj tias, kuv hais kuv ne yom. Miv, ua cas koj nug kuv li koj na? Kuv twb hais rau kuv neb hais tias kuv tus txiv ua ua hluas thiab loj loj leeb es wb thiaj tsis sib yuav lawm xwb no ne. Koj tus txiv ua hluas loj leeb los yog hais tias kuj funny kawg thiab na, peb pab no na. Yus tsis hlub yus tus txiv xwb na. Sib nrog tau twg ces luag hi hi ha ha xwb. Ncuav thiab Kaus Liab ces ya pum nkawd taub hau. Xoob Lam yog cov txiv cov no. Tej yoov no xwb los xam tias yog yoov txiv tag li. Sib mos sib mos sab sab tiag tiag. Sab heev li los. Ua cas ho ua ntawd lawm? Sib mos sib mos tus tom mob tes ho ib kub ces sib mos sib mos ib kub tshaib plab xwb no na. Nej mos thaj twg ho haib mus ntawd lawm. Thaj tuam leej kuab caum thaub sam tua puas yog? Qhov mob mas yog xiab lub pob hauv caug tswm raug mis lub xub ntiag. Peb ua tsham pas tas uas nroj tuag tag pem ces sib mos haib rau lawm ces mis ntog los ces mis lub hauv siab los yog hais lo lus xuab xuab zam txim pub na. Mis lub mis sab twg mis? Sab xis na ces tswm nkaus xiab lub pob hauv caug ces nws ntsej muag doog tag nce nkaus xwb na. Ces yeej haib kawg nkaus, ua ntej yuav ua tau ib tshav movie uas zoo saib rau nej saib. Tej qho peb thaij twb tsis khuab qhov muag li tiam sis peb xab dees mas plhu dub tag los kuj muaj. Ob no ua me tswm pob hauv caug tag li. Koj tuaj cog dab tsi ntawm ob na? Haib tiag li. Mis tseem twb hais tias kuv tsis yuav koj, tseem tias kuv yeej tsis yuav xiab neb li lawm. Zoo li nws cia li ua yog tiag tiag li. Thiab neb tseem nqa dab tsi mus xwb ne? Lub kaus koj mus ces mam nqa los. Tsam no hnov tau tias tshaib plab thiab tsis muaj zog li los. Peb tuaj thaum 11 moos na, ces tus twb thaij li 2 moos tej ces peb mam li mus rov qab mus noj su thaij movie toj no. Tab sis tsam no tsaus moos kuj 3 moos tawm tej ntawd yom. Tab tas kuv saib mas twb yog 2 moos 3 moos tshuam lawm. Hnub qaij kiag puag tim ne, 3 moos 3 moos tawm lawm. Ces sib mos sib mos ces Aib Kub tsis xav ho Aib Kub tshaib plab lawm, ho nkawd ces sib mos sib mos mob mis npau taws tag lawm thiab. Sab thiab, twb yuav ua tau ib qho movie zoo saib no mas tsis yooj yim thiab. Hauv tseem tshuav ib ne, hauv tshuav ib yam muab qhov ib, qhov ci thiab mis, qhov ci thiab mis sib ntswj. Mis tsis ncaj nqaj, mis tiab tiab no los thiab, qis lawv lub kaus los ces tseem mus nqa kaus no. Mis, yog hais tias nraum neej no no koj tus txiv tiag tiag na, es koj puas hlub txaus txaus tsis pub nws mus coj zoo li kuv hauv movie no los yog cas? Yog yus tsis txawj qoj yus tsis txawj hlub los thiaj mus pom los yog ib yam koj hais yeej txawj qoj los yog nws ntshaw li cas nws yeej ua. Txiv neej mas tej tug, tej tug, kuv tias tej tug no mis xav mas, mis ua tau lub ntsej muag. Kuv tias yog hlub txaus txaus lawm, yus hlub txaus yus qoj txaus txaus lawm es tus txiv neej ntawd puas yuav mus tham lawm es kuv mis tias txiv neej ces ntshe yeej txhua tus yeej hlub txaus lawm yeej mus no. Kuv tias tej tug xwb tej tug tsis muaj mis no. Txhua tus li. Yeej kawg li ntawd yom. Nqaij txog tes lawm ces kuj noj xwb no. Hais tias nraum neej yog yeej muaj cov thab thab li koj hauv movie ces txawm mis yuav hlub mis tus txiv npaum li cas los saum neej no tus txiv yeej mus na. Es kuv tias qee tus xwb no mis ua no na. Txhua tus li. Neb yuav tsum hnia kub li ib pas, neb sab npaum koj neb yuav tsum hnia kub li ib pas kub thiaj tsau plab na. Deev, koj twb tau deev. Hais tau khwv tias kuv tsis hnia na, koj twb tau deev. Ces tus twg mis hnia mis deev na. Tiam sis mas lam ua movie xwb os. Nraum neej no ces Xia twb ua hav txaus. Vim tias txoj niag kev ua lub maib no ntag lauj. Hais ncaj qha tias mis chim chim siab lawm na, mis thiab ntuj, Xia chim chim siab lawm ces Xia pauj na. Xia xab dees hauv movie pauj mas. Xia thiaj tuaj xab dees pauj hais tias kev txoj kev chim siab ua poj laib tham yus tej txiv no haib npaum li cas na ces nws thiaj li tuaj ua hauv movie xwb. Kuv ua tus keej tshaj plaws yam li lawv ua rau yus. Ua tus keej tshaj plaws li lawv ua rau yus na ces saum neej no ua tsis tau ces yus thiaj li mus ua hauv movie. Kom paub ces yus kuj paub chim siab thiab. Hais ncaj qha kiag tias, hais ncaj qha tias yog yus xab dees ua lawv ua xwb yus yeej paub npaum no haib npaum no yus caij hlo hlo no xwb yog. Tiam sis yus tsis ua vim yus tsis xav kom lub neej puas es cas ho los ua yus lub neej puas no ces mob mob siab xwb. Ces thiaj li ua rau movie lub neej puas xwb. Es kom lawv saib lawv paub. Lub neej txhob puas. Kom nej nkag siab li ntawd. Kom nej nkag siab li ntawd. Ces peb ho, peb thaij movie toj tso na, mus seb kuv tus niam tsev los twb nyob qhov twg. Mis koj luag dua mis. Luag Kooj Suab puas tas koj luag ho. Ho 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 ho. Thaum ntawd kuv tseem me peb saib daim nas dab Ntxwg Nyoog pheej luag ho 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 no tus dab niag nyoog liab qab. Dab niag nyoog. Dab Ntxwg Nyoog tsis yog dab niag nyoog. Dab Ntxwg Nyoog tus dab Ntxwg Nyoog nruab nruab na. Cov me kawg dab niag nyoog, dab Ntxwg Nyoog dab niag nyoog. Tsuas mis peb yuav khiav mus pom lawv nrad ces peb yuav mus nrog lawv. Mis tias mis lawv mus khiav mus pab mis zoo siab qhov lawv qhaub movie no lawm. Lawv mus pab lawm. Tab sis twb tsis qab zib yog koj pom lawv pab. Ntawd na, saib movie cia mus seb peb ho yuav mus thaij cas ntxiv thiab peb ho yuav mus sib tua sib ntaus li cas ntxiv rau ntawd. Tam sim no ces peb ho los Thiaj mus vij pem sab tom kev mus Phaj Kaus rau sab Thoob Hais tom no na. Kuv ho los muaj thaij kuv thiab yom, ces kuv ho los na, kuv ho los thaij movie tom no lawm. Los, thaij mas nws los na. Muaj thaij kuv nrog ib tug hluas nkauj tshiab na. Koj nres kiag. Txiav lub ze, txiav thiab lub ze. Puas txaus ib pliag kuv tseem thaij. Nyob hauv twg? Kuv li koj twb tsem kuv hnab txoj ne. Nyob qhov twg lawm? Rov qab kuv mus muab li cas os. Kuv coj peb mus saib kuv tus hluas nkauj na. Kuv coj peb mus saib kuv tus hluas nkauj tshiab hauv zaj movie no na. Seb zoo li cas na. Leej twg paub thiab? Tus neeg ek tshiab na, los yog nej yeej paub paub tus noob no zoo yom, nws tej movie tej nej yeej pom pom, yeej xa dees lawm na, tiam sis mas kuj ho raug hab xwm los ua rau kuv thiab. Ces peb kuj los thaij movie ua ke, ua kuv tus hluas nkauj hauv zaj movie no, twb tsis yog hluas nkauj thiab, tseem yog qub hluas nkauj. Tus no tus qub pob kws thiab tsis tau lwj na. Ces nej kuj npaj saib hauv movie mus thiab seb nws thiab kuv wb yuav sib ntsib yuav haib npaum li cas. Nqa npe tab li mus tso na. Baby, tuav qab ceg cia rau koj, koj tsis tuav ces phob pais tuaj iam lawm. Kuv hnav li no, kas fes, xim kas fes. Thim lub neej ces yeej tseem ua hov nab cos li qub na. Tseem yuav thaij ha, tus roj tas khaws. Lig mus pem nrad na. Tsis tau so koob me ntsis plooj tsis ua li cas. Yog neeg haib lawm ces maj cai xwb na. Hais tau tuaj yus tog rau thiab yom. Chim tias kuv tsheb peb tsis laib li. Chim tias kuv tsheb peb tsis laib li. Tuaj tom koj txiav kuv los ka. Txiav koj, kuv thov qab mus tom tej zag, koj tuaj koj thaij ces kom ploj ntais kab koj thiaj li ua. Koj nyob sab pem kuv khiav ces cas koj. Yeej tsis laib. Yog tias tam sim no neb twb sib ntxias tag es tshuav qhov kuv tua neb mas es Suab Cua nkawd tuaj quaj no tej zaum laib. Hais tias Suab Cua nkawd tuaj quaj. Paub tias tsis laib na, niam zoo li koj siab xav. Hais koj ces nws luag. Los xwb. Txhob luag. Txhob luag. Kuv tseem sawv, koj txiav lub thaum tseem xav los. Cia li xav tias niam kuv txiv khoom thaiv. Messi mus dav ib rhe nroj los kuv ceb lig nej ntawm koj. Rhe nroj kom dav tsis loj. Ok, lig ntu movie los xaus zoo li nej pom no. Kuj soj qab saib mus seb wb ob txiv tub ho pom nrhiav niam tshiab rau Suab Cua li cas na, los yog kuv yuav hlub li ib leeg mus tag tiam neej no hauv zaj movie no na. Kuj saib mus seb zoo li cas. Kuv cheb plig cov me nyuam tso na, vim tias peb ua sib ntaus sib tua no ces yuav tau cheb thiab thiaj li yuav zoo.